Hello, hello. Gaat Nuɛr malɛ. Gaat Gɛran. Gaat Gɛran, mal gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Taban, Kuoth bi te kɔn kɛɛl guäth dee lä kɔn thi̱n. Rɛwdɛ, ni ciaŋ la kɔn te di cuɔ̱ŋ, ku mi ci mɔ cuɔ̱ŋ, ci kɔn di dɛl. Diɔ̱kdiɛn Nuäär la te päl piny. Ba ji̱ ɣäŋ ŋuan kä dhiec. Mi cɛ ŋɔ̱a̱ŋ, bi wä kac lɔra. Mi kac lɔr bi nyieny naath, i̱ yɔ ba wä Nuäär i̱ ca naath nyakä. Lakin kɔn dhɔran tɛmɛ go̱r kɔnɛ. Mi go̱r kɔnɛ kɔn Nuäär i̱ bi te kɔn kɛɛl. Ŋa̱cnɛ mi lat kɔnɛ. Mi lat kɔnɛ banɛ ŋa̱c. Kun tämɛ a walay ba kɔn dɛp. Yani, for example, mi nyieny na ka kumɛ dhɛn kɛ Bär kɛ 1970, 79. Bär tämɛ kɛnɛ canɛ juɔc Nuäri ka kumɛ. Canɛ juɔc Nuäri, ko Nuäri cɛŋ na jiɛk. Lakin mi dɛn juɔc kɛ raar, ca lat kɛn, kä ŋa̱cɛ kɛn. Kumɛ dɛn Bär kä kumɛ. Bi na for 3 years ba dhol, gaat Bär bi jal a dhiec. Ba gaat Nuäri kɛn a jɛ ba muɔc kɛn. Ba yio̱w ba kɛ yiër. Bi na for, bi wä ka yiër, bi ri jiɛth mat. Ba itɔ. Cuɔc cuɔth man cieŋ man ci Nuäri gaak, cuɔc jiɛth a kumɛ. Ni ɛn Bor ba, ko̱r Bor nɛn wan ci ŋɔ̱a̱ŋ na, ci mɛ lat kä halkat sabaka. Kɔn Nuäri, ci kɔn na tu duɔr. La tuɔɔk kɔn duɔr, banɛ kul gaak. Lakin na mi ca wä yoc, ba wä ca nɛn na. Lakin mi la mi ci lan kɔn Nuäri, mi nä kɔn naath, ci kɔn a lat, kɛ kui̱ kɔn lat ɛ. Kɛ kui̱ mɛ kɔn, go̱o̱n ɛ mi lat kɔn a banɛ ŋa̱c. Rɔ̱ŋ rɛy ɣöö nɛ ca nɛ Nuäri ba ji̱ ji̱n. Nuäri mɛ näk kɛ yɛ Nuäri. Ɛŋu ca lɛl, Nuäri ciɛ kɛ lɛl ɛŋu? Theme very important. Kä ji̱n Nuäri bi lat bä. Mi näk nɛ na yɛ, ko ca nɛ lɛl nɛ, ko ca nɛ lɛl nɛ. South Sudan thim ca dui̱thin wec kua̱r. Ji̱ dueeri, kä ji̱ diaal South Sudan bä thim ca dui̱t kɔn. Ya ni tɔt kä ci nya dɛŋ kä yar ji̱ ba wec cieŋ a jiɛk ba na nɛ. Ku South Sudan, ba South Sudan kɛ liw bika jɛ. No. Ku kän a ca nɔ. South Sudan ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n, te Nuɔr thi̱n, gabal kiɛn tekɛ thi̱n. Ni tha̱a̱ŋ na kɔn Nuɔr a liw kɔn, ɣɔr kɔn na. Lakin mi la problem tɛm go̱r kɔn kɔn Nuɔr. Mi cɔal organization. Kui̱ kɔn go̱r kɔn banɛ organize banɛ ŋa̱c. Ku bar dɛl kädi ban lätdi. Kɔn te kɔn resources. Kɔ yɛl kuɛ pal. Ɛn mɔ resources pal kɛ. Fisheries. Te kɔn rɛy kä Greater Upper Nile. Ɛ ti ŋuan lam. Yani ti mumkin yakil le Africa kulu de cam kä Africa kɛɛliw. Lakin yɔ bi rɛy dan wäl bi kɔn nä bi rɛw cam tha̱a̱ŋ kin bi wä ŋuth. Kä kɛ resources. Rɛw dɛ lo̱k kɔn lat. Ni ɛn tämɛ gaar yɛn wär duŋ mi la te na kɛ honesty. Ɛn a i̱ ɣöö kɛɛliw dee record dee ba wä ni dee kɔ mɛ riɛn diali mi lät kɛ kä ti dial la kɛ gua̱th ni kiɛn. For example, yol a dɔl rol kɛ wan mɛ. Te dɔl kɛ 2013, 2014, 2016. Ti a dɔl nyiri, nyi Nuɔr te mɔm mɔm. Especially kä Victoria mɛ. Yan kuɛ nyieri nya luakɔni, nya kadari ni, nya baka, nya makari ni, ŋa nyiri ŋuan, nyi Nuɔr te mɔm mɔm. La thok ni 6,000, 7,000, 10,000. Kä within 10 years. Lakin cuɔ lä ni kɛ läti ci within dee kam nhial. Kɔn wun mi dan kɔn thil ni yow la wut la 1,500 la ni a yow thin. Kä ci dhial ci wä dhial ban. Ko kɔr da cɛ wa meaningless. Kɔn a wala cɛ go̱r kɔn bar moc kɛ system. System kä ɣöö kɔn lät kɔn ba lät di. Secondly, ji̱n kɛ Nuɔr nɔmɔ bi a jiö ji̱n yio̱w ba dol te duk ku wä bi wet ɛn bi wä lät kä. Bi wä kuɛn kɛ man. Bi wä cam ni kɛ. Ma ji̱n, a ji̱n ram mi very destructive. Wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ji̱ ram däk i̱ zat. Cien la thar kuɔl ti kɔn. Kɛn ni nak yio̱w mëëdan. Kɛn ji̱ gɔaa Riɛk Macar. Ca wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ya däkɛ. Okay. Mi tekɛ duny mi go̱rɛ ma yio̱w dee päl dee bi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ci ɛn tämɛ ko̱r tɛ̈rɛ ma dee yuth ɛn tämɛ. Fa te diaal la cikɛ wä lakin ci dabul wä thin. Ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, taban kɔn tämɛ. Stronghold mëëdan kä Australia ɛ Melbourne. Kä Melbourne tämɛ cɛ thil system ka yo̱o̱ tämɛ. Ni ɛn tämɛ go̱o̱r na rɔ ci nar jek. Thim wäk kä thim lɛl kɛ ko̱r ti na ko̱r. Mi tɛm mi lɛl kɛ suppose ji̱ a yo̱o̱ dee go̱r. Dee go̱r ɣöö program dee lɛl ŋɔ. Ko anything tɛk program. Secondly, gaat Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëk mi very simple lɔŋ tɛk alɔŋ. Yani, for example, tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ram kɛl $2. Ciɛ $10 wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri dɛl $10, $10. Yo̱th yo̱th ŋuan lɔŋ. Ji̱ piny mi kɛ nɛy ti nhɔk ji̱ wei i̱ bɛ wä gɔaa. Dee lät dee ka pur dee dee kɛ dee. Ni yio̱w ti la thok dee kɔn cuɔ̱ŋ dee kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛn dee kɔ mec rɔ dee kɔ buɔy ni kiɛn dee kɛ pur. Ko yio̱w ti cam nyuurä thil kɛ future. Lakin yio̱w ya jɛ ba kɛ invest bi na lät. Bi na lät kɛ pua̱nykiɛn ku tɛkɛ mi kui̱ motivate mi lo̱c yɛ ku biɛ lät. Yani, for example, mi ta̱y bo̱o̱t cɛ dɛp kɛ rɛc. They kun bia naŋ kä thuk bia kä kɔa. Yio̱w bi organization la dunan. For example, ci bun lat kɛ nɛnɛ dee te thok wa dɔ̱ŋ. Bun a yio̱w ca dee wä kɔn ni kɛ ca dee wä dɛm kɛ rɛc ɛ dhiliŋ kɛn yiëë dak kul nyi tin. No. Kɛn kɛ buni nyin organization. An rɛy dee kä kɔa, lakin yio̱w kɛn dee kɔw may a yio̱w. Dee dee ku buni thin. Ko system bä kɛ lɔ wä. Kɔn mi go̱r kɔn ɛ, go̱r kɔn ɛ go̱r kɔn. Mi yual system of government kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ ŋa̱c. Ti kɔn ko̱r. Lakin wä bar rial kä di bɛ jɛ lɔŋ. Bumɛ tet. Kɛl ɛmɔ ciɛ maar bɛ kɔn thuth man cak bumɛ tet ruac mɔ kɔn go̱r banɛ ŋa̱c bar rial kä di. Mi yɛ kuany ɛ ci mɔri. Cu na disappoint. Bi kuɛn ni män kɛ ŋu kɛ ŋu. Ku yio̱w la thukɛ. Ni par kɔn yio̱w dial mi naŋ yio̱w a yio̱w mi dan tämɛ par kɔn tämɛ. Cɛ wä go̱r yio̱w kɛ. Tɛ go̱r yio̱w män tämɛ. Ku yiëë ci na riɛŋ jɛ. Mi la riɛŋ na ciaŋ. Mi ji̱ ram luɔth kɛ rɛy na kɛ honesty. Ma ji̱n, a ji̱n ji̱ ram riɛŋ. Ku riaŋ ɛ ciaŋ gɔy. Kä ni ɣöö wec guur bɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛl män cäŋ kɛl. Ku ciaŋ ba ciaŋ dɔrɔr ji̱. Mi la go̱r ɣöö ji̱n be honest män dɔrɔr ji̱ ci mɔri kä mi la di ba ŋäth kä bi la ciɛ guɔdɛ. Fa kɔn ka̱cnɛ palä kɛ gal. Fa palnɛ ka̱cni, mi läthkɛ mi ca ji̱ ka̱m yio̱kɛ. Cu do̱r guer thi̱n. Ko kɛ rɛl mi run bi luny gatku, bi luny dhɔrun, bi luny kä guur kɛn muɔr. Ti dap ji̱ kɛn. Ba wä dhɔr ma, wä dhɔr cak duɔt. Fa ŋän yɛn Nuɔr yɛn gɔr lat yɛ. Fa yɛn SPLA kä opposition, go̱o̱rɛ mun dup kä Melbourne. Ko Melbourne tamɛ riap, tim wäk. Kä jiɛ a go̱o̱r kɛ cak a jɛ. Fa mëë ba jɛn ba la diaani bia tɛ mal gal. Yeah.